Burung ini kalau tampil, gayanya nggak kalah sama artis K-pop manggung. Namanya burung cendrawasih, burung surga asli Papua dengan bulu warna-warni indah banget. Yang jantan itu, kalau mau menarik perhatian betina, dia bakal dandan rapi, lalu nari heboh kayak audisi idol di atas pohon. Tapi lucunya, kalau si betina nggak tertarik, ya si jantan bakal nari lagi, dan lagi, sampai ngos-ngosan sendiri. Pokoknya kayak colok Papua ngajak nonton dangdut. Ditolak, Seru kan? Buruan follow berita unik biar tambah tahu, tambah ngakak.